Lungdam mahmah ing. Tu zingsang hun in ah Topa'n a geel nipha, thawhkik ni siangtho hun ah, leitung bup in ah nute ni ci-in ah a ciapteh ni hun ah Topa in ah hih Hosanna pawlpi tawh Topa biakhawmin hun zangkhawm thei ding hun pha hong piak banah, tuni-in ah kei cingtak lopi mah Topa kammal thumanpha gen thei ding hun pha hong pia siate, upate, pawlpi mimal kim tungah masa in ah lungdamna ko nuam masa ing. Lungdam mahmah hi. Tu zingsang hun in ah nute ni tawh kisai biakpiaknate zong nuamin, thangah huaina, tuni-in ah mimal kim tungah, nute pate in zong nuam kisa tekin, lungdam tek hi hang. Nute ni ciangin ah mi khempeuh a kilungdam hi mah hi maw. Tua ahih manin ah, nute a kipan amah a pahtawi tate ahi zong, pate ahi zong, Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu zingsang Topa kammal i ngaihsut khop ding Topa kammal thu nih, mun nih hong teel ing. A masa pen Paikhiatna lian 20, Paikhiatna lian 20 a neu 12na hi. Paikhiatna lian 20 a neu 12 ah, Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa zahtak un. Tua ciangin ah a nihna pen Efesa, Efesa lian 6 a neu 2 le 3. Efesa lian 6 a neu 2 le 3. Thupiakna lian khat in, na nu le na pa zahtak in, cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin, zahtak lecin nang a dingin thu hong hoihin, leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. Simkhiat Topa kammal tanciat Topa'n thupha hong piaksak hen. Amen. Tu zingsang a masa in ah, mel kitheihna neih ding mangngilh kha dektak ing in ah, tawmkha gen leng, kei ka min pen Mang Tung Thang hi in ah, Teklui khua pan hi ing. Ka pa thei kha na om khak uh leh, ka pa pen Siapi Khup Lian, ka nu pen Dim Zam hi in ah, ka pa'n nung deuh in hong nusia maw. Tuni in ah, hih teng kong pai theihna zong ka nasepna le tawh kizui in ka sangkahna hih tengah, mai kal Sani ni ciangin ah graduation, Central Baptist Theological Seminary, Kansas ah graduation a kah ding pai ka hi a, ka nasepna pen MIT Yangon ah a kici maw, nidangah Innseng Lai Siangtho kici, Myanmar Institute of Theology, MBC nuai a Lai Siangtho sang, Liberal Arts Program ah, Dean panmun ka lak laitak hi cih tua mimal kimel theihna khat nei masa nuam ing. Tuni Topa kammal i ngaihsut khop dingin ah a thulu pen bang gel ka hiam cih leh, nute zahtak pahtawi ni, ahih kei leh nute zahtak pahtawi ni ci maw. Tua thu nuai-ah i lungngaih khop ding Topa kammal, Topa thu lungdam hangin Topa hehpihna phat masa ni. Itna hehpihna kidim Topa, lungdam ung. Tu zingsang nangma kammal pulak khia ding keimah cingtak lo ka muk ka kamte nangman siansuah in, hong zang inla, na tate mimal kim ading na deihsak na kammalte ka muk ka kam panin phuangkhia ta in. Nong hehpihna lian mahmah in kicing hi ci-in lungdamna ko in, Ka nuntakna le hun le vai na khut sungah kong ki-ap Topa Jesu min suangin na hehpih kong phat Topa Pasian aw. Amen. Tuni-in ah nute ni a kicih ciangin ah mi pawlkhat in ah a gen theih bang om hiam cih leh, mi a tamzaw pen nute hangin ah kipak lungdam mahmah hi. Ahi hangin ah thu khat ah i ngaihsut dingah bang om hiam cih leh, nute i gen kawmkal ah pawlkhat in ah nu na thei kha loin, nu tawh zong na khang kha loin a om mi tampi zong om ahih manin, tuni-in ah nute a kigen ciangin ah nu nei nawn lo, nu tawh kithuah kha lo cih khawng i om khak leh zong, tuni-in ah Pasian, eite a dingin ah i vantung Pasian pen nu bangin i nuntakna ah hong makaih hong ompih ahihna, tawntung vantung tunu a nei hih lam maw, tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Ka nu in hong dampih nawn kei, ka nu in ah kei bangmah hong don kha kei a ci kha i om leh zong, tuate tuni-in ah lungkia lo ding hi hang. Pasian in ei i nute sangah a muanhuai zaw Pasian in tagahte a nusia lo Topa ka hi, a ci hi. Tua ahih manin tuate a dingin ah zong tha piakna i nei nuam masa hi. Tua hi-in ah tuni leitungah thu ngaihsun leng bang om hiam cih leh, innkuan, laizom, unau, sanggam ci-in ah i Zo kammal ah i zatte i et tak ciangin ah, unau laizom cih khawng pian taktakna pen bang hiam cih leh, nute hang na hi mawk hi. Bang hiam cih leh, nu sunga piang laigui kizom maw, la sungah Ciimnuai Vontawi bang sungah bang gen hiam, i laigui kizom, tua ahih manin laizom a kici hi hang a, tua tungtawn mahin kei bang neu lai-a Zolai ka sinna ah lakam khiatna, laizom sanggam kici, a taktaka i laigui a kizom lian hi-in ah, midang tawh i na i kinaina pen kilamdang mahmah. Si khat sa khat bek hi lo maw. Tua ahih manin ah tua laizom hong suaksak i nute sung pan ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah laizom sanggamte i ki-it theih nading pen a kizom taktak, si khat sa khat a a kizom i hihna zong nute tung panin mu i hih manin, tua pen nute i manphatna le nute i thupitna ahi hi. Tua hi-in ah tuni-in ah nute pen tate bekin it loin, tuni-in ah paten zong zite hong it mahmah hi ung, pasalten zong nute hong it mahmah hi ung cih tuni-in kiphawksak nuam masa hi hang. Kei zong ka nu ka phawk kawmin ah ka nu kammal khat ka gen masa nuam hi. Ka nu pen Topa itin a upna tungtawnin ah zong thu nget zong hat in ah, inn sungah bang hilh thei hiam cih leh, inn sungah a ginlian penpen Pasian thu, Pasian kammal hisak un ci hi. Tua pen manpha ka sa hi. Tua ahih manin tuni-in ah na inn sung uah, i inn sungah, i innkuan sungah Topa kammal hong ginlian pen henla, Topa kammal a ngaih penpen hong hi-in, innkuan sung tua in ah hong tuam den hong makaih ta hen. Tuni i thu kikupna, i kithapiakna tungtawn ah a masa in ah i gen nop i pai ma in ah Pasian biakna a kigen tak ciangin ah mi tampi in Pasian thugen minthangten bang ci, Pasian biakpiakna, biakinn a pai-in, biakinn panin ah i pusuah tak ciangin Pasian biakpiakna, a kizomzom hi. Ahih kei leh a kipan hi cih khat in zong kigen hi maw. En khat veivei cianga Pasian biakpiakna, Pasian tawh kizopna pen biakinn sungah a mansa in, ei manta ei, pusuak ning ei ci kiciah ziau. Ahi hangin ah Pasian thu a ngaihsun taktakte in ah biakpiakna i man tak ciangin tua ah Pasian tawh biakpiakna taktak i nasepna maw, innkuan sungah mi tawh i kizopna, i kihona ah a kipan a kizomzom hi ci-in a gen mah bangin, tuni-in ah nute ni i bawl ni ah, nute pahtawina i neih ni ah, nute i pahtawitawi ni, tua hun i man ciangin i inn, i nasepna, i nute tawh i omkhopna munah i nute zong a pahtawitawi dingin ah tua pen i kipat ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tuni-in ah a masa in ah i gennop thu pen bang hiam cih leh, nute pen i teel hi lo hi. Nute i teel hi lo hi, na teel hi lo hi. Tuni-in ah kuamah in ka nu ka teel hi a ci kuamah om lo ding hi hang maw. Leitung mi khempeuh nu sung pana piang mi kuamah in a nu a teel om lo hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah mi tampi in ah ngaihsun in ah a nu, nu thupi tampi om mah bangin khat veivei ciangin ah a na thupi khol lo zong tawmtawm om thei ahih manin ah mi pawlkhat in ah tate, tute in ah nute khawng, mi nu khawng tawh na teh kha thei hi. Tua ahih manin tuni-in ah na nu, na nu, na pianna na nu Pasian in na teel ding a hong piak hi lo ahih manin tua nu pen mi tawh teh thei lo ding hi teh cih gen masa nuam hi hang. Pasian in i nu, i pianna nu pen ei a dingah special taka maw, Pasian in mailamah ei a dingah geelna hoih tampi hong tutpih nadinga, mihing banga i pian theih nadinga hong piak i nu ahih manin i nu pen midang kuamah tawh tehkha lo ding hi hang. Tua ahih manin ah na nu special hi, ka nu kei dingin a hoih pen hi, a thupi pen hi, i cih theihna tungtawnin ah na nuntakna, i nuntakna hong kilamdang ding ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah en i tel i muhkholh loh man hi a, i nu bangbang hi taleh i pianna nute ama tungtawna Pasian thupha hong piak ding mi tawh a kibang lo ci ni maw. En khat veivei mi khawng ki-eng thei, khangno khangthakte bang khangno hihna tawh mi ki-eng e maw. Ahi hanga ei Pasian hong piak i nu tungtawn mah in zong ei Pasian a special dinga ngimna nei-a hong piansak ahih lam, tua na tel kei leh, i tel nai kei leh zong Pasian dong ding hi hang. Pasian kiang thu ngen ding hi hang. Pasian a geelna om hi ve aw. Tua tungtawnin Pasian thu ngen leng Pasian in ah ei i nu sung pana hong piansakna thu hong telsak leh i lungdamna lianin i ngimna hong khang toto dinga, i innkuan, i nute itna, zahtaknate zong hong khang toto ding ahi hi. Tua ahih manin tuni i Lai Siangtho sim masakna bang a hiam cih leh Paikhiatna, Lai Siangtho lian 20na maw, 12na. Thukham hi maw? Hih i Lai Siangtho sim thukham hi ei. Tuni-in ah bang hang hih siapan thukham khawng hong sim hiam a ci zong om kha ding hi hang. Tuni-in Topa Jesu in bang ci, thukham a beisak ding paisa na hi hiam? Thukham a kicingsak ding pai hi ing ci maw? Tuni-in ah hih Mosi hun lai-a kipia thu pen tuni-in ah ei a dingin kiphiat nai lo hi. Hih thu pen Topa in ah ei a dinga, mihingte a dinga a hoih pen hong gelsakna na hi. I thukham sungah, sawm sungah en lehang zong, A masa li teng ahih leh Pasian tawh kizopna hi a, ahi hangin ah a nunga guk teng ahih leh mihing tawh, nu le pa, midang tawh kizopna cih bang a thupitna, a na genna na hi hi. Tua ahih manin Pasian in ah ama thukham sungah a thusim tampi hong gelsak a na hi hi. Tua ahih manin bangci, na nu na pa na zahtak in, leitungah Topa hong piak leitangah na khan a sau theih nading na nu na pa na zahtak in na ci hi maw. Tuni-in ah mi tampi in ah i nu i pa ki-it ahi ve. I nu i pate ki-it hi. Bang hiam cih leh amau hong it mawk ahih cianga maw, amau itna hong lak masa ahih ciang ki-it ahi ve. Hong itte ki-it hi. Tua ahih manin hih kammal, Topa kammal Lai Siangtho en leng bangci, na nu na pa, na pianna na nu le pa na zahtak in. Ei pau ah zahtak in kici, Kawl pau ah zong pen yuti ba na ci in ah. Ahi hang Mikangte pau, Mikang lai ah pen version tampi om in maw. Honor, honor your father or mother maw, parents, ci-in na gen in ah. Ahi hangin ah thu khat in ngaihsun leng zong den in ah, nute na gen mah bangin ah, nu le pa ni kibawlkhawm le zong hoih ding a cih mah bangin, Lai Siangtho in pen nu le pa na khen khol lo e maw, na nu le pa ci den e maw. Paunak sungah na nu le na pa, tua bangin na gen tangtang hi. Tua hi in ah, hih pen Pasian in ah hong thupiak hi. Hong thupiak hi in ah, nu le pa, ei kam in gen ni ci leng, honor cih pen Mangpau in zong gongpiuh, bangci dih a, pahtawi ding a cihna na hi hi. A khiatna pai dan en le hang maw. Zahtak i cih tak ciangin ah, i zahtak zia pen mi khat le khat kibang kei. En pen, mi zahtak huai a om ciang zong kizahtak thei mah e maw. Kawlte bang siate mai, nute pai, ate mai khua kun in ah zahtakna khawng lak thei mah. Ahi hang tua zahtakna ciang bek na hi lo hi. En zahtak i cih ciang nu le pa muhna ah a hoih a gamta ding, a kilawm lo a gamta lo ding cih ciang bek kithei a. Ahi hangin ah, tuni in ah, na nu na pa na zahtak in a cih pen, na nu na pa pen na nuntakna tawh, na kampauna tawh, na gamtatna tawh na zahtak in, na pahtawi in a cihna na hi mawk hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nu le pa tua zah in Pasian thupisak a, tua mah bangin tua ahih nak leh na khansau in leitungah thupha na ngah ding ci-in ah thukham sungah limtakah na gelhna tua thu na hi. Tua ahih manin tuni in ah Pasian in ei pen khansau a, ama thupha ngah ding hong gelsak, hong deihsak ahi. Tua mah bangin ah den a i gen, tua manin ah nu le pa hong pia a, ahi hang hong teelsak lo hi cih pen i phawk ding thupi hi. Mi tampi in ah mi pen kizahtak a, na nu na pa it in kici-in a tamzaw in zong a ki-it hi mah hi. Ahi hang tuni in ah Pasian in hong deihsak thu pen na nu le pa hong it manin it in ci lo hi. A zahtak huai manin zahtak in ci lo hi. Pahtawi huai manin pahtawi in ci lo hi. Na nu le na pa, na nu dingin kong piak ahih manin bangbang ahi zong it in, bangbang hi ta leh zahtak in, bangbang hi leh pahtawi in a ci hi mawk hi. Tua ahih manin tuni in ah hih thu a za mi khempeuh in nu le pate pahtawi, zahtak, bangbang ahi zongin ciat ni cih tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Tuni-in ah Pasian in ah den a i nu i pa hong teelsak lo i cih mah bangin ah, a taktakin a thukpi-in ngaihsun hi leng bang om lai hiam cih leh, Pasian nangawn en mihingte in tuhun ciangah kingaihsun in ah, i nu le pa bel kiteel thei kei ei. Maw, i behphung khawng kiteel thei kei, i unau zong kiteel thei kei kici. Biakna ahi zong om nading, zi le ta ding kiteel thei cih bang kigen hi. Biakna zong kiteel thei ci-in ah kigen hi. Tua pen i human rights i genna hi. Ahi hang tuni-in ah Pasian na theih taktak a, Pasian itna nang tungah, Pasian itna in hong lawngkhai, in hong mankha zenzen leh, tuni-in ah biakna pasian dang na teel theih ding om lo hi. Amen. Bang hiam cih leh, leitung na khempeuh, Kawlten bang ci, စကြာဝဠာတစ်ခုလုံး maw, hih i muh theih universe maw, hih khempeuh bawlin, tua khit cianga mihing a bawl, na khempeuh a bawl hi mawk. Tua a bawl lam thei kha zenzenin, tel kha zenzenin, tua bek tham lo a bawlsa mihingte a dingin a hoih pen a geel. Jeremiah a lian 29, 11na maw, note mailam ding a hoih ka geelna kei bekin ka thei ci. Mite in thei ci lo maw? Pasian kei bekin thei ing ci e maw? Tua banga mihing bawl in amau a dinga a hoih pen a geelsak cih khawng Pasian tawh i kisukkhak a, i kizopkhak taktak ciang, ken Topa, kua dang Pasian nei thei ding ka hiam cih pen i nuntakna, i lungtang sungah hong om mawk hi. Tua ahih manin ah, tua mah bangin ah, Pasian mi pawlkhat in ah, Pasian na ut, Pasian bia thei, teel thei teh a cih right tawh kisai lam sangah hong pai na hi zaw a. Ahi hangin ah, tuni-in ah, Pasian bawlsa hi ing, Pasian leitung na khempeuh bawl hi, Pasian pen sepna khempeuh lamdang hi cih i tel, i muhna tungtawn ah i teel theih ding Pasian dang om lo hi cih pen tuni-in ah khauhtaka i gennop thu ahi hi. Amen. Tua mah bangin ah, na teel theih loh na nu hangin lungdam in, Topa phat in. Topa in na nuntakna hong kilamdangsak ding hi. A nihna ah bang gen nuam hiam cih leh, Paunak in ah hong hilh thu tawm en suk nuam hi hang. Paunak pen leitungah pilna, siamna tawh kisai ahi zong thu tampi a na gen bulpi hi a, Paunak sungah i zuih ding, i nuntakpih theih ding thu tam, thu manpha tampi na om in, nu le pa tawh kisai khawng ahi zong kammal thuthuk, leitunga mipil penpa Solomon kumpipa gelh ahihna tungtawn in ah, Paunak in ah zong thu hong hilh pawlkhat en nuam hi hang. Den a i cih mah bangin hih Lai Siangtho in ah nu le pa khen lo in ah na lo khawm den hi. A masa in ah Paunak a lian 1 a neu 8na bang gen hiam cih leh, ka ta aw, na pa hong thuhilhna hoihtakin zui inla, na nu hong thugente ngai in, ci. A thulu ah bang kigelh hiam cih leh, hanthotna le hilhkholhna ci-in ah, Solomon kumpipa in ah Paunak thu hoihtak na gelh hi. Ka ta aw, na pa hong thuhilhna hoihtakin zui in la, a masa maw. Hihte pen lakam ahih mah bang, la dan ahih mah bangin a dawng masa, i Zo la bang hileh a e maw. Takte a B na, na nu thugente ngai in. Hihte pawl khawng Zo la a kisa thei ding ahi ve. Hiah Pa Kham in zong Tokham in hong zui thei in ah, amaute pawl bangin ah Zo la tawh hong bulh le pen a kisa thei ziau ding e maw. In hihte thupi mahmah maw. Na pa hong thuhilh zui in. A hiang, na nu hong thugen ngai in. Hih in thu a gen tampi na om hi. Pate in ah innkuan sungah tate thu hilh ding hi, ci a gen nuam ahi. Tua ahih manin pa hong thuhilh zui in ci hi. A bina pen na nu hong thugente ngai in. Na nu hong gen ngai in ci. Innkuan sungah i theihsa tek bang a maw, i pate pen tam pau lo. I nuten pen thu khawng gengen zaw deuh ahih cianga na nu hong gen gente zong ngai in a ci maw. Tua pa in a hilh dinga, tua a pa thuhilhte pen a nu in zong genpih dingin tuate zong ngai ding hi a cihna na hi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih paunak in ah zong innkuan kilamzia ding, nu le pa, tate kilamzia ding thupi taka hong hilhna na hi hi. Tua ahih manin ah nu le pa, Pasian in nu le pa tawh kisai hih paunak a gelh Solomon mipilpa'n a khiatna khat zong na kibang lo citciat hi maw. Tua ahih manin innkuan sungah zong i nu le i pa pen a ziang kibang het lo ding hi. Tua ahih manin ah ka nu tua ci, ka pate la tua ci cih pen naupangte na gen thei ahi ve maw. Ahi hang a kibang lo nih Topa in ah innkuan sungah numei pasal hong gawmkhawm tak ciang mihing a kipian mah banga tua a kibang lo zia nih hanga Pasian i geel na lian a sem thei ding tate hong piang kha na hi mawk hi. Tua ahih manin ah tua banga a kibang lo nu le pa hong pia Topate hangin, Topa hangin zong tate in lungdam ding hi hang. Paunak a lian 6, Paunak a lian 6 a neu 20na bang na gen hiam cih leh, hih pen a thulu tuam khat na hi leuleu. Nu le pa mawhna bawl loh ding hilhkholhna ci maw. Nu le pa mawhna tawh kisai bawl loh ding a genna hi a, ka ta aw, na pa hong gen bangin gamta inla, na nu hong thuhilhnate mangngilh kei in, ci. Hih tengah dena pen nuntak zia ding maw, hanthotna, hilhkholhna hi in ah, hih pen nu le pa mawhna pan kikepna, gamtat zia ding. Thu khatin gen ni ci la, character hi maw. Dena pen life nuntakna, i nuntakna dinga khuasak zia ding a genna, hih pen character a genna hi in ah, i gamtat zia maw. Ka ta aw, na pa hong gen bangin gamta in. Dena a gen tawh nu le pa a mun hong kibang lo ahi ve, hong kilehbulh lian maw. Tua ahih cianga hih gamtat zia dinga pen nute in ah nute in ah hilh, pate in ah bangci, na pa hong gen bangin gamta inla, na nu a bina maw, na nu hong thuhilhnate mangngilh kei in, na ci hi. Tua ahih manin hih paunak khawng maw, limtak sim in ah en leng zaknop mahmah, zong thupi mahmah maw. Tuni in ah Pasian in ah leitungah na khangah, nang nungah, nang zah a pil om nawn lo ding hi, a cih mipil pen Solomon i paunak gelhten khiatna nei-in thukin bun mahmah hi. Hih a pua, hih ci et ziau peka zong kimu thei maw. En bel a thu tam, a thuthuk, a Lai Siangtho thu tawh kisai tampi zong en zo khangin, ahi hang hih ci et ah i muh theih pak zong tua bangin na om mawk hi. Tua ahih manin ah nu le pate in ah hiah tate i khuasak luhek gamtat nading pen a nu in ah thu hilh ding, a pa in gen ding, ci se, na ci citciat maw. Tua ahih manin hih thu nih zong tuni in ah phawkhuai sa ka hih manin ah hih nute ni ah hong pulak khia nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah khat veivei zong nute thupi mahmah hi sam napi-in ah, innkuan ading, tate ading, zi le ta ading thupi mahmah hi sam napi-in ah, khat veivei nute zong thanem kisa in, kei pilna siamna nei keng ci. Ei mi sungah zong numei pilna siamna nei kitawm zaw ahih man tua bang kigen thei hi. Tua ahih man ka tate hilh thei keng, makaih thei keng a ci ki-om a, tuni-in tua bang nu na hih khak leh zong lungkia thanem peuhmah lo ding. Bang hiam cih leh ei pen Pasian tawh a kizom i hih manin i tate ading thungetna tawh i hilh i makaih theih kei leh thungetna tawh daitakin maw, ahih kei hun kila a na a kisem thei veve ahih lam kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah kuakua in maw, pilna i nei a i nei ta kei zong, i hilh thei a i gen thei ta kei zong, Topa na neih nak leh Topa in na tate na makaih theih ding, na hilh theih ding, ahih kei leh zong thungetna tawh na panpih ding tuni-in ah nang hong muang hi zen hi ve aw. Tuni-in kineusek kha lo ding, nute kineusek lo ding hi uh teh. Tua ahih manin ah Pasian in nang tungtawnin na lian tampi a sem nuam hi. Tua ahih manin ken pilna nei keng, bangmah hih thei keng, mite lakah zong kihel zo keng cih bangin na ngaihsut khak leh zong tua bang hi khin lo a, nang tungah na tate ading a lamdang taka Pasian geelna om ahih lam tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah Paunak a lian 20na ah bang tawh kisai om hiam cih leh, dena Topa i hilhna thukham 10 sunga te tawh a kizom piana pai pen bang hiam cih leh, Paunak 20:20na, na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga om meivak kisupin na bang ding hi, cih bangin ah, hih bangin Paunak lai-atpa in zong tate nu le pa simmawh ding bangzahin lauhuai hiam cih pen na gen beh toto hi. Tua ahih manin ah hih i nu i pa bangzah ta in ei ading thupi a, dena i gen mah bangin bangzah ta in manpha cih a gen nopna zong na hi a, tua na nu na pa zahtakin a thu mangin pahtawi in hong cihna a langkhatah a negative ah en leng, na zahtak kei mawk leh cih pen bang, na nu na pa na samsiat khak leh thusim loin mi bangin zong pil kei, mi bangin zong siam kei a ci kha a om leh, tuate khuamial sunga meivak kisumit bang ding hi na ci mawk hi. Tua ahih manin taten hih pen a phawk ding a thupi na hi. Tua khit ciangin ah Paunak 29 bang gen lai hiam cih leh, 29 a neu 15na ah, ciangduai le taina in pilna guan a, a kikhahkhong ta in a nu maizumsak hi, na ci citciat hi maw? A kikhahkhong ta cih kammal maw? Tuni-in ah, tua ahih manin ah tate i cih pen nu le pa in hilh ding tavuan lianpi nei hi cih pen hong phawksak ahi hi. Hilh kei kha in, koih khongin, ama ut bangin omsak leh a kikhahkhong ta suak ding a, tua in a nu maizumsak hi ci se hi maw? Tuni-in ah nute pen innkuan sungah a thupi pen ahih mah bangin tate bang lo khatin om leh, gilkial dangtakin om leh, na in sa in om leh, a patau baih pen nute hi a, tua mah bangin a kikhahkhong tua bangin ta om mawk leh a nute maizum masa pen hi. A pa zong a maizum hi napi-in a hiang hih munah nute maizumna ci-in na gen phadiak hi. Tua ahih manin tate hangin nute bangci dia, patau baih phadiak maw, lunghimawh phadiak ahihna a gen nuam hi a. Tunin paten zong a it lo hi kei, ahi hang nuten vei, a vei zaw tawh kibang. Bang hang hiam cih leh nute pen tate tawh kinai thuah zaw ahih man zong na hi pah hi maw. Tua ahih manin tate pen hih in i hilh ding, a kisap leh zong i tai ding cih pen hong phawksak na hi pah hi. Tua hi in ah Paunak i hong hilh Lai Siangtho tungtawn in ah innkuan sung kimakaih zia ngaihsun pha leng, kei bang ka ngaihsutsut ciang hih Paunak Lai Siangtho mawk deihtak sim in ah Topa kiang thu ngenin hihte kidawmin hih tawh nungta in innkuan khawng kimakaih mawk leng Pasian in leitungah mipil, misiam, mithupi hong koih ding mawk lo hiam cih pen ka thupi sa mahmah. Amen. Tua ahih manin tuni in ah innkuan sungah ni khatin a lian khat maw, bang maw na hih zo kei uh zong, kal khat bangin ah hih Paunak Lai Siangtho tawh innkuan sungah thunget khop na kimakaih le uh cin pen bel bang hun hiam khat ciang bel na innkuan, na tate uh pen na lamet et uh hong bang ding hi cin kei bang gen ngam ing maw. Amen. Topa kammal Lai Siangtho leitung a ding, vantung a ding kimakaih nading a hoih mahmah hih Paunak Lai Siangtho ahih mana a kigen i hi hi. Tua khit ciangin ah a thumna bang gen nuam hiam cih leh, nute pahtawi zawh nading maw? Nute i pahtawi nading bangzah in thupi hiam? Bang hangin ah ci ka hiam cih leh, nute a pahtawi zo lo pawlkhat zong kiom thei hi maw? A ki-it zo lo pawlkhat zong kiom thei hi. Tua ahih manin ah bangci a nute pahtawi zo ding hiam? Mi pawlkhat in, mi a tamzaw in bang i gen hiam cih leh, na nu na pa it in maw, ci-in kigen hi. Dai ci mah bangin nu le pa i it manin, amau hong it manin ki-it mah hi. Ahi hang khat veivei ciang i nu i pa khawng ei ngaihsut dan khawng bang khol lo e maw? Lem i sak loh manin ah i it zawh loh hun zong om thei mawk hi. Tua ahih manin pahtawi ding cih khawng hong haksa pianpian cih khawng hun zong om thei mawk hi. Tua ahih manin ah hih takah bang kisam ding hiam cih pen phawkhuai mahmah hi. Tua hi-in ah it i cih pen mihingte, ei hong it masate a ki-it mah hi a, ka nu ka pa, ka sanggam kona ka it mah ding ahi, hi lo ahi hiam cih mi khempeuh i theih phial ahi. A pongpi in maw? Ahi hangin ah tuni-in ah ei Jesu hangin ah Pasian ta suak a, mithak suak ing, vantung gam a dingin ah khamuang ing, lungdam ing, lungmuanna nei ing a ci mite a dingin ah bang a hiam cih leh, na nu na pa a ithuai, hong it man bek hi kei. Ithuai loh zong hun zong om inteh. Pahtawihuai loh hun zong om inteh. Ahi hang tua ah na zahtak in, na pahtawi in cih pen hih khapna thu, thukham hi ci mawk e maw? Tua ahih manin tuni-in ah nu le pa it ding, zahtak ding, pahtawi ding cih pen a ithuai man tawh hi lo hi. Mangpau in gen ni ci leng condition hi lo hi maw? Conditional hi lo. Ithuai, ka deih teng sepsak hong piapia ahih ciangin ka nu ka pa ka it ding mah hi lo hiam cih. Tua tan pen Topa Jesu in bang a ci? Pharisee-te, Farisee-te, siahdongte in amau a itte uh zong it thei hi ci e maw? Ahi hang note na hih uh leh hong it lo, hong langbawl mite zong na it un ci e maw? Tua a cih mah bangin khat veivei ciang i nu i pa hong hi phial ta leh ithuai lo dinmun zong hong om hun zong om thei hi. Tua munah bang ngaihsun dih hiam? Nang Pasian ta hing ci-a, Jesu sungah nuntakna thak nei hing ci-a a nei nu a nei pa na hih leh, tua bang nute, tua bang pate na it ding Pasian in hong sawl bek hi loin thukham sungah koih mawk hi. Tua ahih manin ah hih thukham pen Topa Jesu in a cih mah bangin ah thukhamte a beisak ding pai, a kipsak, a kicingsak ding pai hing ci maw? Tuni-in ah kicingsak a cih ciang bang, na nu na pa na itna pen amau hong muhna ciang bekah a it, kampau siam a zang hi ken, hong muh lohna nangawnah na nu na pa vangin nuntak kampau gamtat kidawmin a cihna hi mawk hi. Tua bang i hih ciang nu le pa it, nu le pa zahtak, nu le pa pahtawi kici thei bek hi. Mi tampi pen nu le pa mai-ah zong kidawm kha mah e. Ahi hang mun dang a tun ciangin ah a ut ut ah a pau zong na om thei mawk hi. Tua ahih manin ah nu le pa zahtak i cih taktakna kammal pen i nuntakna in lak ding a, i kampau in zong lak ding a, i luhekte in zong lak ding hi. Tua ciangin ah zahtak a kici theina hi bek hi. En pen mi tampi in i telna ah Kawl biakna khong Kawlgam ah i khan ciang a, tua kimu pha deuh maw? I zahtakna kun khuankhuan peuh leng a lem ding sa. Ahi hang a mi muhna bel tua ci sam. Ahi hang inn tung nuten bang hiam khat hong ci, tua ut keng ei khong kici kinial ziauziau. Zahtakna i cihna thumanna zong om hi. Tua ahih manin ah thumanna, amau i deihna, amau i lungkimna, i sepsakna, tua pen zahtakna na hi mawk hi. Tua ahih manin ah tuni nute ni ah i nute i pate koici zahtak ding hiam cih pen Lai Siangtho in ah hong genna a om, tampi a om ahi a, kamsiam bek ciang tawh na ci lo in ah i nuntakna, thumanna, Pasian thumanna tua banga kinei toto thei ahi hi. Pasian thumanna i cih zong pen a thu banga nuntakna, a thu banga kalsuanna zong na hi a, mi tampi in ah a kithuk gen, a kitam gen loh pen Pasian um a muang, Jesu in hong sap, a taktaka Topa Jesu in pen ka nung hong zui un ci-a hong sap na hi a, a nungzuite mah zong ama i nuntak zia, ama i om zia, a thunget zia, a lup, a hek suk a hek toh a musak a hilh ahi. Tua mah bang no zong kei nungzui in, tua mah bangin a ci na hi. Ahi hang tu hun ciangin ah en Topa, i Topa nungzuih ding kitam gen lo i hih manin, nu le pa in zong Topa nung na zui kha lo hiam? Tua manin tate in zong nu le pa nungzuih ding haksa sa hiam cih khat zong na om thei hi. Tua ahih manin nu le pa in ah Topa nung a zuih taktak leh a tate in zong Topa nung na zui thei hi cih pen tua kimu thei pah hi maw? Tua hi in ah tuni in ah Topa Jesu in ah Pasian i it ding thukham lian pen ah na gen hi. Mate a lian 22, 36 le 37na bang om hiam cih leh, laihilh, thuhilhsia, thukham hilhsia khat in, Topa aw, tua ahih leh thukham khempeuh ah bang thukham lian pen hiam ci-in na dong. Topa Jesu pen a thangsiahna hi ci, na ci ciat se maw a mai-ah. Tua leh Topa Jesu in bang ci? Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh, na pilna khempeuh, na siamna khempeuh tawh na it in ci e maw? Na it in. Tua pen thukham lian pen hi ci. Tuni-in ah Topa in ah i hihna khempeuh tawh amah it ding hong deih pen ahi hi. Tua zong thukham lian pen ah koih lai hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei a dingin ah thukham lian penpen Topa it pen ding, i hihna khempeuh tawh it ding tua na koih hi. Tua i itna tungtawnin bang na om? Topa a hihna khempeuh tawh a it thei mi in a nu a pa it ding, zahtak ding cih pen gen kul lo hi. Haksa vet lo hi. Pahtawi ding cih khong baih mahmah hi maw? Ahi hang tuni-in ah Topa tua banga a na it kha lote in itna thu, agape itna thu tel kha lo ahih manin hong dik khol lo, a pahtak huai khol lo, a it huai lo tawh kibang sanggam u le nau, nu le pa khong a om ciang it ding cih thadah, pahtawi ding cih thadah koih cip koih dak lel thei mawk uh hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa tawh i kizopna, amah itna tungtawnin ama itna hong om thei hi a, tua Topa itna pen agape itna ahih manin tua itna in deidan nei lo a, i nu i pa cih thadah, midang a tawpna bang ci lai Topa Jesu in, na galte nangawn ci mawk e maw? Amen. Tua ahih manin ah tua itna i neih theih leh tuni-in ah pahtak huai khol lo unau sanggam innkuan sungah zong tua bang om thei kha inteh. I pianpih i laizom den i gen maw? I nute tungtawnah i laizom sanggam zong om ding hi. Tuate zong bel a zaipi hi in, tuni a i gen nop i nu i pa bangci in it in zahtak ding. Topa, nangma itna, agape itna hong guan in, ka nu ka pa ka it zawh nading, ka pahtawi zawh nading ci-in tuni-in ah thu ngen ding hi hang. Tua in ah Pasian in hong gelsak, eite a dinga leitungah hong gelsak a hoih pen i muh nading na hi mawk hi. Tua in i nu hong itsak dinga, i pa hong it zosak dinga, i sanggam midangte cih bang damdam in ah hong itsak zo ding ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i gen penpen ding thu le Topa kiang i nget ding ama agape itna hi. Mi khempeuh kisam hi hang. Tuni-in ah i sep, i innkuan sung bek hi kei, i nasepna, i zumkahna, i silbawl, i hawh i ciahna, tua khempeuh kisam hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna hong khel leh midang nuntakna zong na sukha in hi leh a kikhel thei tua agape itna bek na hi mawk hi. Tua in nute bangbang dinmun ahi zong Pasian in pen unconditional a hong it zawhna pen agape itna hang ahi ve. Tua mah bang ama itna, agape itna Topa in ei suang guan mawk hi leh ei zong unconditional, i nute i pate unconditional tawh a ki-it zo ding na hi mawk hi. Tua tungtawn a kipahtawi zo ding na hi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa itna, hih itna pen hih leitung a ding bek sa kei in, thudang khempeuh, na khempeuh leitungah i nutsiat ding, i nusiat ding hi a, ahi hang hih Topa itna, agape itna a bei thei lo tawntung vantung donga i zat ding ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah Pasian ta a kicite pen tua agape itna tawh a kizop lo a, a lem lo, a piang lo thu na hi hi. Tua ahih manin ah tua i muh ding, i delh ding, i nget ding pen tuni in ah ei a ding a thupi mahmah hi ci-in kivaikhak nuam hi hang. Tua hi in ah i nuntakna ah i tuahkhak thu khempeuh tampi hangin mi khat i hong kampau, i nu i pa khawng i hong kampau khialhna hangin khat veivei lungtangna ta cih khawng zong na om thei hi leh kilawm hi. Ahi hangin bangbang ahi zong tuni in ah nu le pa pen ei khut sungah om lo hi. Ei pen amau khut sungah ki-om hi a, amau hangah a kipiang ahih manin ah en i cih theih nading thu om lo a, ahi hang Pasian in ah i thupha dinga a na koihna hi mawk hi. Tua ahih manin tuni in ah na thupha susia kha kei in, na thupha ding khasia kha kei inla, nu le pa tungah khasia kha lo ding hi hang. Bangzah ta in ah paukhialhna hong neih khak leh tuni in ah hong maisak ing, ka mawhna hong maisak in, kong telkhialhna hong maisak in ci-a i zat ding tuni nute ni, maikha ciang pate ni i bawl ding tuate hong hi ding hi. Tuate in ah nu ni, pa ni i bawlna pen hong kilamdangsak ding hi. Tua ahih manin ah tuni Efet a lian 6 a neu 2 le 3 ah i simna maw? Efet a lian 6 a neu 2 le 3na ah, thupiakna a lian khat in na nu le na pa na zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pai-in zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih in leitungah na khan a sau dingin a cih pah hi ci. Amen. Tua in hih pen khapna thu tawh kizui ci, bang ci lai. Tua hileh thu hong hoih in, thu hong hoih in leitungah na khan sau ding hi. Topa thupha khan sau cih pen Topa thupha taktakah khansauna, cidamna khawng a kihelsa hi ve. Tuate pen ah ahi sungah gen nawn lo e maw? Tua hi cianga Topan khansauna a cih khawng gimtawl, a na le satna, na satna pi tawh cih bang om lo e maw? Tua hi cianga hih khempeuh khansau nading mi pawlkhat in bel natna satna dam lo pipi khawng khansau ding ut keng ci a hiang, Pasian thupha taktak tua bang hi lo e maw? Pasian thupha pen cidama khansauna hi. Tua ahih manin tua dinga na nu na pa na zahtakin a cihna hi a, tua in pen na nu na pa na pahtawi in hong cihnopna na hi hi. Mangpau, Manglai Siangtho sungah zong tua na kizang hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nute ni zatkhopna sungah i gen theih sun i pulaknate en kik lehang, i nu pen i teel hi lo hi. Pasian in ei a dingin hoih hi ci-a hong piak ahih manin, i nu tungah lungdamin, tua hangin Topa tungah lungdam ko ni. I nuntakna hong kilamdang ding hi. Tua ciangin ah nu le pa thu mangin ci-in ah Kolose maw, a lian 3 a neu 20na ken ah, tua in Pasian lungdamsak hi ci a, zahtakna i cihte, nute zahtakna i cihte pen thumanna tawh kizom hi a, dena i gen a kikhem sim, a kineihtawm a puatham bek hi lo a, Topa i it i zahtak mah bangin i nute i it i zahtak theih nading Topa in hong hilh na hi hi. Tua hi-in ah mite it, mite in ah na nute it in hong cih laitakin Pasian in ah, thukham in ah na nu na zahtak in, na pahtawi in ci hi. Pasian tate i hih manin kam bek tawh, kamsiam bek tawh hi lo in ah, i nuntakna, i gamtatna, i kampauna tawh i nute i pahtawina tungtawnin i kam tawh i gengen lo hang, na nu na pa, i nu i pa, tua bang na nuntakna, na zahtak, na nuntakna tungtawnin na angtang khinkhian, na lungdam khinkhian ding ahihna pen kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih man tuni-in ah nute pahtawi ni, tuni nute ni 2025 hun sungah i kimuhkhopna ah nute tua kipanin ah itin bangbang hi taleh pahtawi-in Topa i hong gelsakna, thukham lianpen sungah hong na guansakna ahih mah bangin i mailam a ding Topa hong gelsakna thute gal et kawmin i Topa itna mah tawh i nute, i pate itna lakin a pahtawi zo ding le innkuan sungah Topa i zia banga ama innkuan a lamciat dingin ah Topa nute hi taleh mimal kim tuni-in ah a thakin thupha pia ta hen. Lungdam mahmah ei.